Nos despedimos del Mundial, pero no de todo lo que nos hizo sentir. Nos despedimos de los gritos de gol, de las calles llenas, de las banderas, de los abrazos entre desconocidos, de las familias reunidas frente a la pantalla y de esa ilusión que por unos días nos hizo soñar a todos juntos. Nos despedimos con el corazón lleno, porque aunque no terminó como queríamos, nos regaló momentos que jamás vamos a olvidar. Gracias, Mundial. Gracias, México.